Технический начался. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел деш верг ву Халифат 95. Один. Долчу клан юкъара Дауд бин Джаррах. ХӀара вайн хӀокхул хьалхара хилла йолу, хӀокхул хьалха вайн дуьхьал ловзуш хилла йолу клан ю. СТ олуш йолу. Шайца реванш е аьлла. ХӀокхаьрца Д-17 реванш я даьхкина ду. Жёлтый пинги. ХӀара реваншный бой. Кхуза, проиграть я, выиграть я, YouTube тӀехь гайта дагахь ву со. ХӀунда аьлча Наш отряд разбит. Мы проиграли. Нийса хила деза ша дерриге. Даимна выиграть еш. Нийса хета суна. Шаьш оьшуш гойтуш хила веза. Даимна тоьлуш ца хуьлу. Хьол чӀогӀаниг хьуна дуьхьал нисваллалц бен. Цундела игра чохь чӀогӀа ловш, наггахь ледар ловш, шинне кепара хуьлу. Бомба установлена. Мичахь ван? Так, хьалхалера составе, хӀинца хьуна дуьхьал кланна ю. ХӀокху тӀехь первый бой цара вайгара хьаяьккхи, первый раунд хьаяьккхи, шолгӀа раунд хьаяккха там болуш ю. Ша верриге нисса ах вахьа. Ши на двойке. Двойка, да, вон, да, вот, ши. Тупик, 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 да, вот слева. Слева, да, вот, алларве. Я, яшка нисса, он тӀе, контейнер тӀе, нисса контейнер тӀе. Давай, давай, ларго, давай, давай, ларго, давай. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Слева прямо из контейнера. Защитите стратегические объекты. Цар оглушка, цар снайпер ма вац цар. Так, хӀинца цхьа жимма ловзур ду вай. Къамелаш кӀезиг деш. О, метте сразу потянуться делать. Будет она. Ничего, тупик. Понятно, ладно. Всё, хьагеззачу сахь ма ву. Да, вот, вот так, иди, да, я понял. Коч вайгахь ю. Уьш ларъяйта еза цаьрга дӀа ца йолуш. Валла, бе, ваха ю те, ваха ласен, тер ду цара. Ваха ю цаьрга, гуш варсан со. Я вон, Аслан. Тох, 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 тох. Син контейнер. Мама, да, да, маху, да, маху, да, маху. Кишкан тӀе вон, ха, мама, да, ма ери, ма ери, ау. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Защитите Опасный момент, яри, яри. Раунд начался. Сайми, да, я, я. Так, хӀинца на один. Мистер тӀехь дӀадоьдур ду вай. Глава клана ву меттан лаьтташ. Мухаммад. Ца вовзахь, вовза. Кишка йолча полный крест. ЧӀогӀа игрок ву шуна хилар. А медик паца левиш тия. Хавал на один палец. Макрос ю, мистер. Балкон тӀе варун ту. Они, по-моему, за контейнерами, да? О, кхузахь ву шуна, тия, Муслим, Миллер. Мама. Астагфирулла. Бу бугӀа му. Авиж, авиж, авиж. Просто стой смирно. Кила, ву шуна, кхузахь. Я, шимезе, нашу. ХӀокху. ХӀара чу ма кхочу. Давай. Мама, чё ты? Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Реза, то веш вацаре? Защитите стратегические объекты. Раунд начался. КӀентий, дӀасадаьржа вай, гӀо, цхьана агӀор дахийта дара иши. Дела, да, да, бо, ма, цхьана герз вечу хенахь, уже кхузахь дуй ца волуш, до последнего тянуть ца волуш, кхузахь, и ча гуш вуй цхьана. Баграм, кхеш вуй? А, кхеш ву. На два вушун. Тупик, ларьяк. В надёжных руках. Держись. Тупик, ларьяк, инженер, он тебе дает. Алле, кишка чо. Напалму. Та ушин, та. Кишка чо. Все бойцы противника убиты. Мы победили. И раунд хьаяьккхи. Установи бомбу. Зуд дӀаяьккхи, нормально хуьлу. Раунд начался. Бомба еш дерш вай ду. ДӀаюьллу бомба. Бомба взята. Двойка зарашить, езар шун вай. Давай, двойку, давай. Ой, держи, Единица бу шуна, второй этаж, контейнер. Ва, квадрат занять, на. Квадрат я бу шуна, ша вай квадрат я, походу. Леха, о. Ты балкон тебя вышел. Ага, я вариант, моего. Гойшин, царь квадрат занять, просто отстреливать. Квадрат я, слушай, да, вытяжки, а выше, балкон Так, я вышел. Зависит, я. Вакъала тенаса, вакъала тенаса, 100%, мича бохуш, бу ишин, ловш. Жёлтый контейнер, прямо сюда, ой, слушай. На два, да, вот, ты, ой. В следующий раз. Резко задымите. Хала дэвлен, это квадрат. Бомба потеряна. Юкъам иккхинера. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Хе, цхьа хӀума деш. Взорвите один из объектов противника. Мечи царна, цхьа меч, цхьа штурмовик, мечи царна на один дӀадоьлху, уьш вукхагӀур, вайш. А, шиъ кӀезиг хир ву. Квадрат я ву шун шиъ. Всё нормально, чисто, всё. Бомба потеряна. Бомба взята. Давай, давай, давай. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Сверху, сбоку, снизу. Установите бомбу. Квадрат, пацан, занимайтесь. Главное, да, Раунд начался. На один палец, албах, и Бомба взята. А чё, а я не блоки, да, лучше. Древний, хьавол. Эх, гранат, моя. Эх. Аби, аби, аша, аби, аша. Единиц, контейнер, тӀа ву шун. Трактор йолчу хьавол, шу шун, Мамад. Единиц, контейнер, тӀа ву шун. А, васан, да. Снайпер сверху шун со, ресейшн, тӀа ца вуй второй, тӀа, а, вам уверен, со. Не, отдельно, а, со. Валер, значит, снайпер. Кишка, кишка. Бомба потеряна. А, да, да. Да. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Ша дерриш цхьаьна лелаш ду шуна вай. Установите бомбу. Давай на один дӀахӀоттайтин шуьга. Дила на один. Хьадуьйла, хьала ма довла, юккъе йолу, ца оьшу. Хьала ца оьшу, ма хьаийца шу. Давай, хьа чу довла. Блин. Лер, мичара ваьлла те шун? Ия, ма вуя. ГӀотта шу шун, пошёл. Респ, цхьаммо штурмовик, респи, цхьаммо реси. Вай респер, хьабо. Вай респер, хьабо. Раунд выигран. Во. Команда врага Дауд, мог, где иш тайохур ю. Установить бомбу возле одного из объектов. Раунд На два давай, Янти. Всё, это сам на один уровень. Давай, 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 на один. Мистер, хьавола. Ин встречка, конечно, ох, шилаш. Фига абуш гела аш. Гранат хосса, гранадёр хир ю шун цигара, дӀадовла. На один перетянуться день, штурмовики, баха махутик пока халха яхан. О, Баграм, малаг озина, а? Аллаху акбар. Бомба установлена. Озия, озия, дӀабахийта просто. Нормально. Сам рес, Хьабе, хьабе, ну, медик, хьабе. Я, бе. Рес, рес. Я, я, о. Держитесь, кӀентий, держитесь, бой войшун. Абдулбакъи, хьажлани, рес ела, пора. Я, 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 у. Абдулбакъи, хӀинца рес е. Я, я. ТӀеягӀийта, тӀеягӀийта, во. Мы уничтожили отряд врага. Ей, голе, кӀентий, я, Аллаху акбар. Товарищ, киллер, дай. Взорвите один из объектов противника. Раунд. Юху, на один. Один, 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 Бомба один. взята. О, один. Давай. Они ожидают, ва, хӀинца бацар вообще. Урон, да, он один. Задымите. Рес ела, мама, открыть. Давай. Гранаташ дӀакхийша шайгахь мел йолу. ДӀавуьллуш шун бомба. Вай базе хьабохуш буй те моьтту суна юкъа. Вай базе хьабохуш йолу мега шуна. Кучковаться ма делаш. Бомба установлена. Всё, цхьа вац шун тӀе, пока. Нормально. Ну ладно, церан бетар. Хьабохуш бу шун. Бохуш бу, бохуш бу. Во, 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 во. Нормально. Оба, тӀехьа, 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 держаться, тӀехьа. Муха дахана доций, базнаш дӀа а бан, дерна. Валлахь, билла, ларе еш майра да. Мы проиграли раунд. Бомба обезврежена. Валлахь, билла, доккху, дӀабарт, мин ларича ма дол да, веш, да, да. Олис да, да, цигахь делиш мел да. Олис да, ба. Ладно, кӀентий, хаза бой яра. Хьовсал, баркалла. Ловш берш, шуьца къамел деш верг вара Дауд, Халифат 95. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу бой тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум. Хьовсал, баркалла шуна.